Devant moi, le lac et le ciel semblent se disputer l'infini. L'un me laisse entendre le va-et-vient des vagues qui enflent sur son dos, l'autre a penché son immensité si proche de l'eau que son reflet recouvre toute la surface mouvante. Tous deux, majesté, inégalée, dansent pour moi un ballet silencieux que les marcheurs pressés ne me remarqueront pas. Appuyé contre le dossier du banc, seule la terre sous mes pieds m'empêche de me plonger tout à fait dans une contemplation dans laquelle je serais sûre de me perdre. Lac, grande étendue d'eau, complètement entourée de terre, complètement entourée. Ces collines, ces vallées, ces montagnes, sont-elles des barrières et une étendue plus grande dont on ne verrait pas les bords qui se précipiteraient hors de son grand lit pour venir lécher jusqu'aux lisières des forêts? Au contraire, est-ce que les eaux du lac remercient à chaque crue la force des terres qui les contiennent et permettent à leur colère de ne jamais déborder? Les eaux enflent, comme les nuages comblent le vide du ciel et le remplissent pour que nos yeux s'y accrochent. Ciel, espace immense où se meuvent les astres. Ce ne sont pas les astres qui marchent dans le ciel en ce moment. Moutons, paissants, dans l'infini, les nuages sont suspendus à des milliers de kilomètres de là. Chacun transporte avec lui des pluies à venir, des déluges destructeurs ou des bruines rafraîchissantes, des torrents de boue ou simplement la rosée des matins. Le blanc délicat cache adroitement leur puissance. Quel arbre ne donnera pas de fruits si l'eau que l'un de ces nuages réserve pour lui n'arrive jamais? Quelle montagne arrêtera l'un de ces cumulus à temps pour engorger une vallée asséchée, malgré l'ombre apaisante qu'ils font danser sous nos arbres? Ils gardent en leur sein une forme inimaginable. Au cœur des nuages vivent nos orages futurs.